Den Ouschterhues. Eist Hong, dat leet en Ee. An heiansdo och zwee. Den Ouschterhues freet sech dann, well hien déi gutt gebrauche kann. Hien hëlt se all mat heem an d'Kailche bei de Beem. Do fierft hien d'Eeër ganz geschéckt a passt gutt op, dass se keent téckt. Upsi! Rout, giel, gréng, mof a blo an orange si se lo. Den Hues pickt d'Eeër a seng Hatt an hëlt de Kanner se all mat. Am Gaart verstoppt en d'Eeër, d'Kanner dierfen sech lo freeën. Si lafe séier d'Eeër sichen a brénge se dann all an d'Kichen. Jiddereen hëlt sech en Ee an téckt se widdereneen. Eent bleift ganz, déi aner net. Dat huet gewonnen an dierf an d'Mëtt. Ja! Wat kënne mer mat deene Getéckte maachen? Mir loossen eis se all gutt schmaachen. An där Zäit rascht den Hues doheem an der Kailchen bei de Beem.